Ini जों Oro Rajendra Para Ompi Block Amchayon Khobjak Rajendra Para Phailajak O Rajendra Para Phaimen uddesho wngkha o mas ni 18 tarik o oroni chini buku khoroksa o swngcharno yakai thangkha kaje bini nukhungo jebabe khairokma haino जों tipra sangui o hani bo sangui जों bono boni nukhungni borok haikhe जों khairokmani bagui tini boni bwkha lengthani o जों kisa phano bagui nalaimano a uansukmung tui no जों tini phailaikha ar oro jagao जों bishesh khlaioi tipra mothani warriors bubagrani tui duljak bubagra obono dagego saksakno hamjakma hai nini dopha no hamjakdi nini borok apod bipod wngthani o nwng je mansak yak pholokdi a phwrwngmani bisingtwi no जों tini oro sokpailaikha chini sikla motha hai khe bo YTM ni block president Debarsi Jomatia tongo TWF ni block president je Kolija Koloi tongo bono khoboi chini senior leader Sukendu Koloi Debsadom Jomatia regional president tongo hwnkhe chini subzonal chairman Gokulnando Jomatia no khoboi chini teibo warriors rok bwkha gwnang tini oro phai manjaklai khaikha to जों je mansak bono जों yak pholoklaikha ar aboni loge loge जों oro tini je kuthum laimani bising phano ishorni thanio जों obono sano je thwi thangnai o hayungno o swngcharno yakai thangnai boni atta shanti manthung abono जों ishorni thani जों dewailai hamba Robi Deborma regional committee ni secretary boni Buma osung sana yakai bono television tini bini nogno post kai manjak lai tikya sisa je sokmani sini ompi block ke mo o dago kai manjak paikha sini ompi block committee ni president bong TWF ni ompi block committee ni president borong nazir Kolija Koloi tongo te YTF ni ompi block committee ni ngoi president borong nasini Debarsi Jomatia no khoboi sini regional president Subendro te o mai sini Guam Bogol song te regional ni committee te sini senior leader Sukendu Koloi no khoboi sini to tini khaimanga phaje boni omkai jenggal nang sumojo sinje man kok salayu boro bahai khaina sa highway tini sing manda lai etabo je sokmani sini oro ya phairo nai tabo sini party block president sini Kandra Jomatia sini